Sikamamnonkundla. Sikamandlamaphantsi. Sandla samampondo. Ndingukrila ke mna. Ndingithanga. Thamba ndixoxele esi sidanga. Yintoni kanene indima yesidanga egqirheni? Ndiyacamagusha. Heyi, kuthiwa unika ubuxhego. Uzawubela ubuhlwele bogatsheni uphakathi kweenkonde zogatsheni bexoxa apha izolo kwathi uphakathi kobuhlwele lwamagqirha kwagatsheni unikwe iimfanelo zokwenjenjalo ukuze ukwazi unyathela ulungise phakathi kwemizi. Nazi izixhobo, nazi izixhobo, uzawukwazi ungena ugqobhozele ulungise amasiko akwagatsheni, ulungise amasiko emizi, ngoba imizi ixakile. Komnye umzi uzawufika ungumntanakho wethongo, ufika umzi unyekenyeke, kodwa ukhulule sakho isidanga uncede uboleke. Ndiyanqula, ndiyathandaza, ngoba utheni? Uphezu konyanga, uphezu kokwenza igama phakathi komzi. Ndiyanqula, ndiyathandaza sidanga. Nazi izixhobo zakho gatsheni, mama wam. Thena igqirha elizayo, kuthiwa mandithethe ndime nethi kuloo ndawo kuthiwa uzawunyathela, kwaye usezawunyathela, kwaye usezawugabula amagabuko mani, uhambe iindawo ngeendawo. Ufike emzini ngekho nehlamvu, ufike emzini ngekho nanto yawusikoza, kodwa xa kugqibe uthi ndiyathetha, ndiyacela bantu abadala, ngenxa yemeko sicela uqhuba, ngoba imizi itheni? Iingxaki zemizi zitheni? Azifani. Nawe ubuxhobo bakowenu kobu budoda ubunikwayo. Ndiye ndithi xa ndigeza, mama, ndithi mna ndoluka kakhulu kodlula amadoda, ngoba iintsonyama endazityayo zingapha komlingo. Naku ubungqina bezo ntsonyama kanye kho ndizawuma ukhona emzini, uyimpiliso kum, uyazazi ngezizathu zethongo. Ndiyanqula, ndathi nawu mama azahamba ugatyeni, anyathela, anyange, ekhokelwa bubuhlole babampondo, ekhokelwa bubuhlole bogatsheni, ekhokelwa bubuhlole boomamali, ekhokelwa ngomlambo, zonke izihlwele zimbangayo phakathi kwegazi lakhe. Kodwa ndiqinisekile akho nto iyakuxaka phakathi kwale ndima.